ʻo e uike toputapu, pea ʻoku ʻiloa ko ia ko e Holy Week. ʻE kamataʻanga ia ʻo hono fakamanatua ko ia e fononga e Fakamoʻui ki Kalevale. ʻI heʻene hū atu ko ia ʻi he kiʻi ʻasi, ʻe fola e paame, ʻe kaila e kakai, Hosana. Pea ko e tataki ko ia ʻo e ʻomai ʻo e paame ki he tomuʻa ʻo e falelotu, ko e ongo kiʻi taʻahine, ko e kau taʻahine pilinisesi, ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi, Pilinisesi Mataʻaho, Pilinisesi Nanasipauʻu, Pilinisesi Sālote Pilolevu. ʻOku nau tataki mai e ouau ko ia e paame ʻi hono fakaʻele ki he tomuʻa ko ia ʻo e falelotu. Fakahoko ʻa hono ouau mamalu ʻo e pongipongi ni. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Neongo naʻe puli ki he kau mātuʻa poto mo haʻa māʻolunga, ka naʻe eʻa ki siʻi tamaiki na ʻo nau ʻilo e Mīsaia. ʻOku mau fakafetaʻi atu he fononga ʻo e tamaiki pilinisesi, kae ʻumaʻā e Lautohi Faka-Sāpate, kolo foʻou mo kolomotuʻa. Tāpuaki mai e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Siatangi, ʻe ʻū fonua kotoa, ʻi ha taha mafi ke tokoni. Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hosana ki langi taupotu. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, ke tau hākahaka ai mo fakafiefia. Ke tau lotu. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. ʻE, mou fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi, tau ngāueʻaki ʻi he Sāpate mamafa ni, ko hono 321 ʻo e folofola himi. 321, mou kātaki ke tau hiva. ʻE haʻu ki Saione ʻa hotau Mīsaia, ke ne fakamoʻui ʻa e kakai hia, naʻe ʻikai masiva ʻi he fakamālō, he naʻe fai hosana ʻe he ngaahi fānau. Tau hiva hosana, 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 hosana ki hotau ʻEiki. Pea ʻoku kei ʻofa ki he fānau iiki ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻi he māmalelei. Tau fā fakataha ke tau ʻā ia ʻo fai ʻetau hosana ki hotau Mīsaia. Tau hiva hosana, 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 hosana ki hotau ʻEiki. Veesi fakaʻosi. He kapau te tau vaivai ʻi hono fakahā ʻa e ongoongolelei ʻa hotau Mīsaia, ʻe hiki honau leʻo ʻe he ngaahi maka, ʻo fai honau hosana ko hotau fakamā. Tau hiva hosana, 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 hosana ki hotau ʻEiki. Mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga ke tau fai ʻa e fekau ʻe 10. ʻUluaki ʻo e fekau. Pea naʻe folofola ʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē: Ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula, ʻOua naʻa ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. ʻOua te ke ngaohi maʻau ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga na, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo e tahi ʻoku ʻi lolofonua. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tauhi ki ai, he ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻu tangata, ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai, ka ʻoku ou fai meesi ki he afe ʻi toʻu tangata, ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Tolu e fekau. ʻOua te ke takuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua, he ʻikai lau ʻe Sihova ʻoku taʻehalaia ia, ʻa ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. Fā ʻo e fekau. Manatu ʻa e ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke tapu. Ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue ʻo fai ai hoʻo ngaahi nafa kehekehe. Ka ko hono ʻaho fitu, ko e Sāpate ia ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Tapu hoʻo fai ha momoʻi ngāue, ʻa koe mo hoʻo fānau tangata pe fānau fefine, ko hoʻo tamaioʻeiki pe ko hoʻo kaunanga, pe ko hoʻo fanga manu, pe ko ha ʻāunofo ʻoku ʻi ho kolo. He ko ha ono ʻi ʻaho naʻe ngaohi ai ʻe Sihova ʻa e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo hono ngaahi meʻa kehekehe, pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu. Ko ia, naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Sihova ʻa e ʻaho Sāpate, mo ne tapui ia. Nima ʻo e fekau. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, koeʻuhi ke lahi hoʻo ngaahi ʻaho ʻi he kelekele, ʻa ia ʻe foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ke lau hokohoko atu e ono ki he hiva, pea mou toki tali mai pē hili e fekau hono hiva. Fekau hono ono, ʻoua naʻa ke fakapō. Fekau hono fitu, ʻoua naʻa ke tono ʻunoho. Valu e fekau, ʻoua naʻa ke kaihaʻa. Hiva e fekau, ʻoua naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. Fakaʻufuno e fekau, ʻoua te ke mānumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi, ʻoua te ke mānumanu ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, pe ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻa ho kaungāʻapi. Ko e Saame ʻe lau atu ʻe he Polisi Māʻolunga, Halatoa Taufa. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. Saame 118, veesi ʻuluaki pea mo e veesi hono ua, hiki mei ai ki he veesi 19, ki he veesi 29. Saame 118, veesi ʻuluaki pea mo e ua, pea mei he veesi 19 ki he veesi 29. Mou kātaki ka tau fai pē ʻi he founga maheni. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. 19, toʻo kiate au ngaahi matanikolo māʻoniʻoni, kau hū ki ai, pea u fai kia ia ʻeku fakafetaʻi. Te u fakafetaʻi kiate koe, he kuo ke tali kita, pea kuo ke hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko e meʻa mei he ʻEiki ia, pea fakaofo ki hotau mata. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Ko Sihova pē ʻa e ʻOtua, pea kuo ne tuku ke hā mai ha maama. ʻE, mou fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻuluaki, ʻe lau atu ia Komisiona Polisi Leʻoleʻo, Tēvita Vailea. Ko e folofola te tau fanongoa mei he Fuakava Motuʻa, hā ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 50 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau pē mei he 4 ʻo e konga, ʻo ngata ki hono 9. Peesi 820 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko e ʻAtonai ʻa Sihova kuo ne ʻomi kiate au ʻa e ʻelelo ʻo e tama ako, ke u ʻilo ʻa e ngaahi lea ke tokoni ʻaki ʻa e ongosia. ʻOku ne fafangu au ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻoku ne ueʻi hoku telinga ke fanongo, hangē ha tama ako. Ko e ʻAtonai ʻa Sihova kuo fakaava hoku telinga, pea ko au naʻe ʻikai te u talangataʻa, naʻe ʻikai te u foki ki tuʻa. Naʻa ku tuku hoku tuʻa ki he kau tā, mo hoku kouʻahe ki he kau fusi kava. Naʻe ʻikai te u fufū hoku mata mei he fakamāfua pē mo e ʻanuhia. Ka ko e ʻAtonai ʻa Sihova te ne tokoniʻi au, ʻa ia naʻe ʻikai te u tuku ke lavaʻi au ʻe hoku fakamaaʻi. Ko ia ai naʻa ku ngaohi hoku mata ke hangē ha makahunu, ʻo ʻilo ʻe ʻikai lava hoku fakamā. ʻOku ofi ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi au, ko hai ʻe fakamaau mo au? Tatuʻu leva, ko hai ia ʻoku ma hopo, ke ne ʻunuʻunu mai kiate au? Vakai, ko e ʻAtonai ʻa Sihova te ne tokoni kiate au. Ko hai ha taha te ne lave hoku fakalea? ʻA, te nau ngangana kotoa pē, hangē ha motuʻi kofu, ʻe keina kinautolu ʻe he ane. Ngataʻanga ia e folofola ʻoku tau fanongoa pē mei he Fuakava Motuʻa. Tau hoko atu ʻi he houa ni ki he ʻanitema ʻuluaki, tauʻaki pē ia ʻe Faiva, ʻInisipēkita Taufa Waterhouse. mo e hiva, Hosana, Hosana, Hosana. Ko e pule ʻo niu ʻa māmani. Hosana, hosana, hosana. Tangata solo, lomu. Lēsoni ua ʻe lau atu ia. Ko e ua ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, 2 ʻo e vahe, 5 ʻo e veesi ki hono 11. Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia, neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kaekehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia e tōʻonga ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, heʻene hoko ko e faitalangofua, ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Ko hono ō pē ia foki, naʻe mātuʻaki hākeakiʻi ia ʻe he ʻOtua, mo ne foaki kiate ia ha hingoa ʻoku māʻolunga ʻi he hingoa kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻilonga ha tuʻi ʻi langi mo māmani, mo lolofonua, pea peluki ʻi he huafa ʻo Sīsū. Pea ʻilonga ha ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono ua foki eni lau atu ʻe ʻŌfisa Paʻanga Māʻolunga Konikotia Taunaholo. Hoko atu pē ki he ʻaitemi ʻanitema hono ua, ko e hiva ia, ʻe solo atu ai ʻa Wesley Pongi, kae ʻumaʻā foki ʻa Malia ʻOlie, ko e ifi ko ia ʻa e fuluti, ʻe lau ifi atu ai ʻa Sātini Fungalei. Taki pē ʻe ifi palasa, kau hiva ʻa e Potungāue Polisi, faihiva, Kepueli ʻAtenaisa Vetutu Taumoepeau. Ko e lēsoni hono tolu, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 21, veesi 1 ki he 11. Mātiu, vahe 21, veesi 1 ki he 11. Pea ʻi heʻenau ofi ki Selusalema, pea kuo nau aʻu ki Pētefesi, ʻi he moʻunga ko e ʻŌlive. Naʻe toki fekau atu ʻe Sīsū ha ongo ako ʻe toko ua, ʻo ne pehē kiate kinaua, Mo ō ki he vilisi ko ena ʻoku hanga mai, pea te mo ʻilo leva ki ha ʻasi ʻoku noʻotaki, pea ai mo hono ʻuhiki, vete ʻo taki mai. Pea ka ai ha lea ʻe fai atu ʻe ha taha, pea mo pehē, ʻOku fiemaʻu kinaua ʻe he ʻEiki, pea te ne tuku mai leva kinaua. Pea naʻe fai eni koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa ne folofola ʻaki ʻe he palōfita ʻo pehē, Mou lea ki siʻi Saione, Ko ena ho tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe, ko e ʻEiki faʻa kātaki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi, ʻio, ko ha kiʻi manu, pea ko e tama ʻa ha manu toho palau. Pea ʻalu ʻa e ongo ako ʻo na fai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni kia naua ʻe Sīsū, pea na taki mai ʻa e ʻasi mo hono ʻuhiki, pea nau ʻai ki ai honau ngaahi pulupulu, pea ne heka ki ai. Pea ko e fuʻu tokolahi ʻo e kakai naʻa nau faliki ʻa e hala ʻaki honau pulupulu ʻonautolu. Pea ko e niʻihi naʻa nau tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻa ʻakau ʻo faliki ʻaki ʻa e hala. Pea ko e fuʻu kakai naʻa nau muʻomuʻa ʻiate ia, pea mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau fekālangaʻi ʻo pehē, Hōsana ki he hako ʻo Tēvita, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hōsana ki langi taupotu. Pea ʻi heʻene hū ki Selusalema, naʻe ngatū ʻa e kolo kotoa ʻo nau pehē, Ko hai eni? Pea tali ʻe he fuʻu fononga, Ko Sīsū eni, ko e palōfita mei Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻĒmeni. Lēsoni tolu, Pule Polisi, Palepina Maniana Puitonga. ʻI he taimi ko eni te tau fai e lotu tāpuaki maʻa e Potungāue Polisi Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu ai, ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā e Komisiona mo e kau tokoni, kau pule polisi, kau ʻinisipēkita, Potungāue Polisi hono kotoa ʻoku mou kau fakataha pea mo e Siasi he falelotu Senituli. ʻOku fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga ka tau fai ʻa e lotu tāpuaki ʻo kimoutolu pea mo e Potungāue. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi he faingamālie ʻo e pongipongi ni. ʻA e pongipongi ʻoku mau fakamanatu ai ʻa e hāʻele fakatuʻi ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. Potungāue ko eni, ʻoku ʻiloa ʻaki pē kinautolu ia ʻi he nofo ʻa e fonua ko e kau ʻōfisa kinautolu ʻo e melino. ʻIa, ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Minisitā, ko e Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Komisiona mo hono kau tokoni, kau pule mo e kau ʻinisipēkita, mo kinautolu kotoa pē ʻoku faingamālie mei he Potungāue Polisi, ʻi ai mo e kau polisi mālōlō, nau kau fakataha. Ke nau lava mai ʻo kau fakataha pea mo e falelotu Senituli ʻi he polokalama malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau lotu pē ʻEiki ʻo hapai atu ʻa e ngāue mahuʻinga ʻoku nau fai ʻi homau kiʻi fonua ni. Mau fakaʻamu ke tō loto e melino ʻo fakanofonofo ʻi he moʻui mo e ngāue ʻa e puleʻanga, pea pehē ki he fonua. Pea neongo e ngaahi pole faingataʻa ʻo e hala fononga e fatongia fakapolisi, ka ʻoku mau lotu atu pē ʻEiki, te mau maʻu ivi, maʻu mālohi ʻi he falala atu ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau kau kotoa pē ke ui tokoni atu ki hoʻo ʻAfio fakamolemole. Tāpuaki mai e kau talafekau ʻo e melino, kau sevāniti sivile ʻo e melino, ʻi he ngaahi pole faingataʻa mo e ngaahi hala fononga ʻo e fai fatongia ʻoku tuʻunuku ki ha ngaahi fakatuʻutāmaki. Mau kole atu ʻEiki, haofakiʻi ʻa ʻenau moʻui, pea ke nau tauhi ʻenau tukupā ke fai totonu, fai ʻosikiavelenga mo līʻoa he fatongia. Ke tokalingolingo ʻa e melino ʻi Tonga, kolōlia mo e lāngilangi ʻo e ʻAfio maʻu ai pē ia. Lotu ia mo e fakafetaʻi ʻoku mau hapai atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō mo meʻa hifo. Ko e fanongonongo ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi ʻo e Falelotu Senituli, ʻInisipēkita Leʻoleʻo ʻIki Lolohea. Fakatuʻi ʻa e ʻaho ni. ʻAtā ke fakaongo atu ʻetau ngaahi fanongonongo. Lautohi Faka-Sāpate, fakahoko he taimi 2 ʻa e hoʻatā. Mau kole atu ke fakakakato muʻa ki he kolo foʻou, Kalofiama ʻo ʻEpuefi, Kolomotuʻa ki he papai ʻo Uēsilē, teu ʻo e kamataʻanga ʻo e polokalama Uike Tapu ʻa e efiafi. Ko e polokalama Uike Tapu ʻe kamata he taimi 6 ʻa e efiafi. Fakakakato pē ki he ongo holo. Pea hokohoko atu ai pē ʻi he lolotonga ʻo e uike kahaʻu, ʻi he taimi 6 efiafi ʻo e ʻaho kotoa pē, ʻa e polokalama ʻo e Uike Tapu. Fakataha ʻa e vāhenga kolo foʻou, fakavahe ʻa e vāhenga kolo foʻou ʻi he taimi 8, pō Mōnite, Kalofiama, ʻEpuefi. ʻE toki foki mai ʻa e lotu ki Saione ni ʻi he lotu hengihengi Falaite, teu ai pē pea mo e palanga ʻo e pekia, toki hoko atu ai pē ʻi Saione ni ʻa e tauhi ʻo ʻetau lotu. Kole atu ʻe fakakakato ʻa e lī paʻanga kuata ʻi he lolotonga ʻa e himi hono ua. Fakamanatu atu ki he Siasi ʻa e teuteu ki he ngaahi fatongia ʻo e Senituli ʻo e lotu pehē ki he konifelenisi fakamāʻopoʻopo ʻi he ongo Sētuata. Mālō. Faingamālie ko eni, fai pē kiʻi poupou maʻa ʻetau fānau Lautohi Faka-Sāpate, neongo e taimi, ʻoku mahuʻinga e ʻaho maʻa e Lautohi Faka-Sāpate. Lautohi Faka-Sāpate, fakamolemole. Hiki kotoa e nima mataʻu ki ʻolunga. Hiki e nima mataʻu ki ʻolunga. Hiki fakataha hake pē mo e nima hema ki ʻolunga. ʻAlu hake fakataha ai pē ongo nima ki ʻo loto. Tuku ai, tuku hifo ki lalo. Hanga lelei mai ki muʻa ni. Kaveinga ʻetau kiʻi talanoa ko e Hosana. Hā e kaveinga ʻetau talanoa? Kolomotuʻa, ʻoku ʻikai ke fanongo atu kia moutolu, ko e hā e kaveinga ʻetau talanoa? Hosana. Ko e ʻaho ko eni, ko e Sāpate hā eni? Kolomotuʻa, Sāpate hā eni? Pea ko e hiva ia naʻe fai ʻe he fānau, pea mo e fuʻu kakai he Sāpate Paame, ko e Hosana. Ko e hā? Hosana. ʻIkai ke mau ʻilo e ʻuhinga e foʻi lea ko e Hosana. Tau foki pē ʻaho ni tau ʻilo e ʻuhinga e lea Hosana, ʻosi. ʻAonga ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻo e lea Hosana, ʻEiki, fakahaofi au. Pea ko e ʻEiki, fakahaofi kimautolu. ʻUhinga e lea Hosana, ʻEiki, fakahaofi kimautolu. Ko e hā e ʻuhinga e lea Hosana? Ko e hā e ʻuhinga e lea Hosana? ʻEiki, fakahaofi kimautolu. Kapau te ke ʻalu atu ʻo fetaulaki mo ha polisi, pea ke pehē, "Polisi, hosana." Kapau te ke fetaulaki mo ha polisi, ko e hā ho lea ʻe fai? Hosana. ʻE tuʻu leva e polisi ʻo fakakaukauʻi pe ko e hā ho ʻuhinga. ʻIkai ke ala atu ia kia koe. ʻE kakai ia he talanoa ko eni naʻa nau fielahi nautolu ia. ʻIkai ke nau fie hosana nautolu ia. Nau ʻita nautolu he fanga kiʻi fānau he longoaʻa ʻenau hosana. ʻOku mou ʻilo fānau? Fiefia ʻEiki heʻetau hosana. Fiefia ʻa e ʻEiki heʻetau hosana. Mou ō ki he ako, ke faingataʻaʻia, ʻEiki hosana. Ko e ʻalu atu ko e hā faingataʻa ʻoku hoko ha feituʻu, pe ko e fē pē fatongia mo ha puʻi ʻoku fai atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi lotu ia ʻoku tau fai ki he ʻEiki, ʻEiki hosana. Pea tokoni mai leva ʻEiki, fakahaofi kitautolu. Mou ʻilo, ʻita kau Fālesi ia, taʻofi fānau. Hā e meʻa naʻe hoko? Tau fanongo ki ai he himi ko eni. Fālesi pē naʻa nau ʻita, tala ke ne taʻofi ia. Malimali pē ʻa e ʻEiki ʻi he hiva ʻa e tamaiki. Ka hā e meʻa naʻe hoko? Malimali pē ʻa e ʻEiki he hosana ʻa e tamaiki. ʻOku ke tāpuakiʻi kimoutolu kotoa pē he ʻEiki he hala fononga ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Tau hoko atu pea mo e himi hono ua, pea mo ʻetau lī paʻanga. Himi hono ua, lau atu ia ʻe Inspector Sekona V. Ko e ua folofola himi, ngāueʻanga pongipongi ni, 495 himi. 495, mou meʻa ke tau hiva. Sīsū ne hāʻele mai, ko e Tuʻi ʻIsileli. Kuo heka kia ʻasi, hangē ha palōfisai. Ko ia. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. Ko ia. ʻE, siʻi leʻo e tamaiki. Fālesi pē naʻa nau ʻita, tala ke ne taʻofi ia. Ko ia. Malimali pē ʻa e ʻEiki ʻI he hiva e tamaiki. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. Ko ia. ʻE, siʻi leʻo he tamaiki. Puli ki he kau mātuʻa, poto mo haʻa māʻolunga. ʻEa ki he tamaiki na, ʻenau ʻilo e Mīsaia. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo e tamaiki. Ko ʻene kei tuku mai, ko e nafa ki he tamaiki. Ke nau ʻilo vave ia, tuku hono kolōlia. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo he tamaiki. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa e meʻaʻofa kuo tātānaki ʻe ho siasi. Mau lotu atu ke tāpuaki ʻo fakaʻaonga ia ki he ngāue. Kalaisi ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e meʻa tēpū ē, ko ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Falelotu Senituli ʻo e Lotu ʻi Tonga. ʻAfio ʻa Tupou ko e Hau ʻo Tonga, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fale ʻAlo mo Haʻa Maʻafu. Tapu pea mo e nōpele fakafonua kae ʻumaʻā nōpele Fielakepa, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kae ʻumaʻā e Kalofiama, kātoa ki Kalofiama pea mo Haʻa Matāpule. Tapu pea mo e faifekau pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo Kolomotuʻa, kau faifekau ʻo e Falelotu Senituli, ongo sētuata, kae ʻumaʻā ʻa e Siasi Kolonuku. Fakatapu foki ki he puleako kae ʻumaʻā e fānau pea mei he Kolisi Kuini Sālote, talavou, finemui, aʻusia ʻetau fānau Lautohi Faka-Sāpate. Fie fai e fakatapu makehe ko eni, ʻEiki Minisitā, ki hoʻo Komisiona Polisi Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā hono kau tokoni, pea pehē ki he kau taki ʻo e Potungāue Polisi, ʻi hoʻomou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui, ko hoʻomou malanga fakataʻu pē eni ʻa kimoutolu, pea mou fili e Falelotu Senituli, pea mau talitali fiefia kimoutolu. Mahalo pē ʻoku ʻi ai pē ha falelotu ia ʻoku maʻu ai e maʻunga kelesi tatau he potungāue ko eni ʻa e Pilikatia mo e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku tau fiefia kotoa pē ʻi he mahino ʻoku fakaʻaongaʻi ʻa e ngāue lahi ʻoku fai ʻe he Potungāue Polisi ʻi he talēkita mūsika, kae ʻumaʻā e tokoni komisiona hoʻomou ako e ngaahi hiva. Ngaahi hiva kehekehe pē ʻo māmani, pea kau atu ai mo hoʻomou ako e hiva fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku tau felōngoaki mo ia ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, mālō ʻaupito ʻa e tataki ʻo e maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni. Fakatapu foki ki he kau polisi mālōlō, mo kei maʻu e faingamālie moʻui ke poupou ki he ngāue ʻoku fai ʻe he Potungāue Polisi ʻi Tonga ni. ʻOku fakatapu atu ki he Minisitā mālōlō, kae ʻumaʻā e ʻOmipatimeni, moutolu kotoa pē, poupou mai ki he ngāue pongipongi ni. I also wish to acknowledge the Lord Chief Justice, representatives from diplomatic mission, High Commissioners, and also the Commissioner of Anti-Corruption, and all our overseas dignitaries. And also, I noticed there are visitors from overseas in the congregation that are visiting us this morning. It's great to have you, and hope that you will share with us the joy of the fellowship. ʻOku fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki he maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku fakafofonga ʻe he Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e konifelenisi ʻi he mahino ʻoku tau kau fakataha. ʻE he Potungāue Puleʻanga, tau kei tui pē ki he lea ko ia Puleʻanga pea mo e Siasi ko e ongo ʻōlive, ko e mālohinga ʻo e fonua. Ko e veesi ʻe fai mei ai haʻatau kiʻi poupou fakahohaʻa malanga ki he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā pē he lēsoni ko ē naʻe lau pea mei he Kosipeli. Mātiu vahe 21, veesi 10. Pea ʻi heʻene hū ki Selusalema, naʻe ngatū ʻa e kolo kotoa ʻo nau pehē, "Ko hai eni? Ko hai eni?" When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, "Who is this? Who is this?" Ko e kaveinga, ko e mafi ke tokoni. He is here to save. ʻOku ʻiloa fakamāmani lahi pē ʻaho ni ia ko e Sāpate ʻo e Paame. Ko e hāʻele fakatuʻi naʻe fai ʻe Sīsū. Triumphant entry to Jerusalem of Jesus, the Messiah. Pea ko e ʻaho ni ia, ʻoku fakaʻilongaʻi pē ia ko e Sāpate ʻo e Paame, naʻe fola e ngaahi pulupulu. Pea naʻa nau taʻataʻalo e ngaahi vaʻa paame. Pea ko e lea naʻa nau fai ʻaki e tauʻaʻalo, ko e tauʻaʻalo naʻe fai. Fakamatala e Kosipeli, nautolu ko ē naʻe fononga ʻi muʻa, mo kinautolu naʻe fononga ʻi mui, naʻa nau fetaliaki, "Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Hosana ki langi taupotu." Pea naʻe ngatū ʻa Selusalema kātoa. Tau situʻa mei he kātoanga naʻe fai he Kolisi Kuini Sālote. Pea naʻa tau pehē, ko e kiʻi kātoanga naʻe talaki pea teuteu he fuʻu taimi lōloa. Pea ko hono moʻoni naʻe ngatū. Ngatū e fonua he ʻoku mahino ko e kātoanga naʻe teu ki ai. Ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻikai ke mahino ia naʻe ʻi ai ha fanongonongo. Naʻe ʻikai ke mahino ia naʻe ʻi ai ha palani naʻe fokotuʻutuʻu. Ka ko e anga ko ē tukuʻau mai ʻo e fononga ko eni he faʻahitaʻu ko eni mo hono fakahokohoko lelei mai ʻo e anga e lau folofola ko ē ʻa e siasi, ʻoku mahino ai naʻe teuteu lelei pē ʻa e ʻaho ni ia. Fononga mai ʻa Sīsū, ne fai ʻene ngaahi ngāue ʻi Kāleli. Ne tala atu puke ʻa Lāsalosi. Ne tala atu mo e fakavavevave ʻo e fiemaʻu. Pea aʻu mai ʻa Sīsū ki Pētani, kuo ʻosi pekia ʻa Lāsalosi. Kae ui atu ʻa Sīsū, ʻosi e ʻaho ʻe fā ʻi fonualoto ʻa Lāsalosi, kia Lāsalosi ke hū mai ki tuʻa pea mei fonualoto. Pea hū mai ki tuʻa ʻa Lāsalosi. Pea naʻe ofoofo e kakai. Kakai ko ē naʻa nau muimui mai mei Kāleli, ko e kakai kotoa pē naʻa nau ʻaukau heʻenau muimui, heʻenau mamata mo fanongo kia Sīsū, ko nautolu eni ʻoku muimui holo. Nau muimui holo. Pea ko e taimi naʻe ongona atu ai ʻa e fakamatala, ʻoku ʻikai ko e fakamoʻui pē ʻo e mahaki, ʻoku ʻikai ko e fakaʻā pē ʻo e kui, ʻoku ʻikai ko e fakaʻeveʻeva pē ʻo e pipiki, ka kuo aʻu eni ke ne ui atu ki fonualoto ke tuʻu mai. Toe angeange ʻa e ʻaukau mai ʻa e taha kotoa pē naʻe faingamālie ke fononga ʻo muimui ʻia Sīsū. Muimui ʻia Sīsū. Ko e fuʻu kakai naʻe tokolahi. Mou meʻa pē moutolu ki he anga e talanoa e folofola. Fai ʻe Sīsū e malanga, fai ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki. Ko e fuʻu kakai ko ē naʻe fiemaʻu ke fafanga. Toko 5000 kakai tangata. ʻIkai ke lau e kakai fefine, ʻikai ke lau mo e fānau. Pea mou meʻa ange ki he tokolahi ʻo e kakai naʻa nau muimui holo ʻi he ʻEiki. Fononga mai ko eni, fakamatala ko eni e vahe kimuʻa, he vahe ko eni ʻoku fai ai e talanoa ʻa Mātiu. Kau eni ʻi he talanoa ʻoku fai kotoa he ngaahi kosipeli. Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, nau talanoa kātoa ki he hāʻele fakatuʻi. Ko e fononga mai ko eni ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e ongo kiʻi kui ʻe toko ua ʻoku fai fakatapu na kalanga mai, Hako ʻo Tēvita ē, Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Taʻofi he kakai e hohaʻa. ʻE ui atu he ʻEiki ke ʻomai kinaua. Pea ne fakamoʻui. Toe angeange ai pē, kau mai ʻa e niʻihi ko eni he muimui. Pea ko e taimi naʻa nau aʻu mai ai, mei Pētani, Pētefesi. Fekau atu ʻe Sīsū e ongo ako ʻe ua ke na ō ʻo ʻomai e ʻasi. ʻOku mahino pē naʻe ʻosi aleaʻi. He naʻe talaange ʻe Sīsū ki he ongo ako, kapau ʻe ʻeke atu ka haku mo vete ai pea mo talaange ʻoku fiemaʻu ia he ʻEiki. Pea naʻe fai. Vete ia ʻeke atu, ko e hā e meʻa ʻoku mo vete ai, fiemaʻu ia he ʻEiki. ʻAve ia. He kuo fokotuʻutuʻu ʻa e ʻaho ni. Ko e kiʻi kuonga ko eni, ko e foʻi ʻaho ʻe ono ko eni. Manatuʻi kuo ʻosi e Sāpate ʻa e kau Siu ʻaneafi he Tokonaki. Ko e Sāpate ia ko eni, ko e Sunday ko eni ia, Palm. Ko e ʻaho tapu eni ia ʻi he nofo faka-Siu. Naʻe fai e fokotuʻutuʻu ia ko eni, ʻomai e kiʻi ʻasi, ʻeka ki ai ʻa Sīsū. He ko ʻene ngāue pē fononga, kuo hua ʻetau ʻaʻalo. Siasi, ko e lea ko eni ko e Hosana, tuʻo taha pē ʻene ʻasi ʻanai he Fuakava Motuʻa. Ko eni pē ʻoku ʻasi he talanoa ko eni Fuakava Motuʻa, lēsoni Saame ko e ʻaho ni, 118, veesi 25. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Ko hono fakatonu lea ia ʻe Molitoni. God save us. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa, ko e Hosana ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Toki ʻasi pē lea he Fuakava Foʻou, ko e lea faka-Mīsaia ia. Hosana. ʻEiki, fakamoʻui kimautolu. Pea kuo afe fakamatala ia ko e fononga ko eni, ko e fononga fakatuʻi, ko e hāʻele fakatuʻi. ʻOku mou meaʻi koā, ko e foʻi ʻaho ʻe ono ko eni mei he Sāpate ki he Tokonaki, Sāpate ki he Falaite. Ko e ngaahi ʻaho ia ʻoku fakatahataha mai ai haʻa Siu ke nau ō fai e kātoanga Pāsova. Pea ko e meʻa naʻe tokanga ki ai e kiʻi fāmili Siu kotoa pē. Tau ō ki Selusalema ke tau ō ki he kātoanga Pāsova. He ko e hā e meʻa ʻoku fai he kātoanga Pāsova? Ko ʻenau ō ʻo fakamanatu ʻa e kātoanga ʻo e laka atu mo hono fakamoʻui, fakahaofi kinautolu mo hono vete ange mei he pōpula ʻo ʻIsipite. Nautolu ko ē ʻoku fononga mamaʻo, ʻikai ke faingamālie ke nau ʻave ha lami ki he feilaulau. Ko e meʻa ʻe fai te nau toʻo ʻenau sēniti ke nau toki ō pē ki he ʻū feituʻu ko ē ʻi Selusalema ʻo fakatau ai haʻanau lami ke fai ʻaki ʻenau feilaulau. Ko Sīsū. Ko Sīsū eni naʻe lea ki ai ʻa Sione. Vakai he Lami ʻa e ʻOtua. Ko e Lami eni ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ne meaʻi ko e Pāsova ʻe fai ʻi Selusalema. Pea ko ʻene fononga ʻana ko eni, ko e fononga ʻa e Lami ʻo e Pāsova. Ko e meʻa eni naʻe tali mai mei Selusalema. Pea neongo e lauta e kakai, ko ʻenau ngāue pē ke nau tauʻaʻalo e Hosana. Pea fiefia e fānau. Ko e fakamoʻui eni kuo hoko mai. Kae hāʻele atu e tama. Pea ko e mālie e talanoa naʻe ʻikai ko ha, hūfanga he fakatapu, ko ha saliote, pe ko ha hoosi. ʻO hangē ko e hāʻele e ngaahi tuʻi mo e ngaahi hau ʻo māmani. Ko e ʻEiki ʻo e melino, ne heka ki ha ʻasi hangē ko e palōfisai naʻe fai ʻe he palōfita ko Sakalaia. Ko e Lami eni ia ʻa e ʻOtua. Ne fononga ki he temipale ʻi Selusalema. Mou meaʻi e talanoa. Fakamatala ʻe Mātiu. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he temipale, ʻoku fai holo ai e fefakatauʻaki ko ē. Tulaki e ngaahi tēpile. Kapusi. Ka tau pehē, naʻa tau mamahi e kau taulaʻeiki. Haʻu ia tuli e meʻa ko ē ʻoku fai ʻaki e feilaulau. Moʻoni ʻa Sīsū. Lahi e fanga manu naʻe tāmateʻi muʻa ʻatu ko e feilaulau. Ka naʻe ʻikai ke ʻaonga honau toto naʻe malingi ke ʻave hia mo fakamolemole, fakanonga hotau konisēnisi. Ko e Lami eni ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo kapusi fanga kiʻi lami maumau taimi. Ko e Lami pē eni ia ʻe hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e kiʻi kaveinga malanga, ko e feinga ke tali e foʻi fehuʻi. Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe ʻohake ʻi Selusalema he ʻaho ko ia. Taimi ko ē naʻe ngatū ai e kolo hono kotoa. Neongo naʻe ʻikai ke talaki, pea naʻe ʻikai ke fanongonongo tokoto ke ʻilo kātoa. Kae hangē ʻoku hoko pē foʻi taʻau ko eni e fononga. Pea ngatū kotoa e kolo. Tau anga maheni pē he taimi ʻoku faʻa folau mai ai e Mate Maʻa Tonga ki heni pea ʻoku ngatū e fonua mei hahake ki hihifo. He taimi ko ē naʻe kiʻi lulululu mai ai e mofuike Tūsite kuo ʻosi, naʻa tau ongoʻi kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne taʻeongoʻi. Naʻe pehē hoko mai ʻa e fononga ko eni ki Selusalema. Tala mai naʻe ngatū e kolo kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Selusalema te ne taʻeʻilo. ʻOku ʻi ai e meʻa lahi hoko. ʻI ai e meʻa lahi ko ia. Ko e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne hoko mai ʻi hotau lotolotonga. Ko e Lami ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Pea ko hono fehuʻi, ko hai eni? Naʻe tali pē ia he fononga, ko Sīsū eni ko e palōfita mei Nāsaleti, Kāleli. Tonu fakakonga pē. Ka ko e fehuʻi ʻoku fiemaʻu ke tali ʻe he kau Kalisitiane ʻi he Sāpate ʻo e Paame, ko hai eni? Fehuʻi ange ʻe Sīsū, ko hai au ʻi he lau, ko ʻIlaisiā, Sione Papitaiso, pe ko e taha e kau palōfita. Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu, tali ʻe koe. Lea Saimone. Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e Mīsaia koe. Ko e Lami ʻa e ʻOtua. He ko e fehuʻi ia ʻo e Sāpate Paame. Ko hai eni? Fanongo ki he hiva ʻa e kau polisi. Fai Hosana he ʻuluaki hiva. Ko e Sāpate Paame ia. Pea ʻosi ia pea taki ai kitautolu ke tau aʻu ki he ʻaho pekia. He ko e fehuʻi ko e pekia, naʻa ke ʻi fē? Naʻa ke ʻi ai? Were you there? Hangē ko e ongoʻi pē. ʻOmai kau polisi ʻo fai e fehuʻi Paame. Pea nau toe fai ai pē fehuʻi e pekia, he taha te nau ō maʻu lotu he pekia. Pea ʻosi ko ē ʻenau hivaʻi ko ē ʻa e foʻi fehuʻi ko ē te tau felongoaki mo ia he pekia. Toe haʻaki ʻenautolu mo e foʻi fehuʻi he kau ifi. ʻA e foʻi fehuʻi ko ē ʻo e ava fonualoto. Fehuʻi foki ʻe Mele ia ʻi he kau tauhi ko ē ʻo e fonualoto. Kau naʻe ngoue. Naʻa mou ʻave ia. Pea ʻoku ou ongoʻi atu ʻe au ia ki he foʻi hoko tolu ko ē ʻa e kau polisi. Fai ʻenautolu e fehuʻi e Paame. Fai e fehuʻi e pekia. Pea nau fehuʻi ai pē ʻenautolu ia mo e toetuʻu. Kau polisi, mou ō ki he malanga ʻo e pekia, mou ō ki he malanga ʻo e toetuʻu, toki tali ai e ngaahi fehuʻi. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, siasi ʻo e ʻEiki. Ko e fehuʻi ia ke tau fononga mo ia. Ko hai eni? Ko e Lami eni ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻave ʻa ʻetau hia. Ko e ʻuhinga ia ʻetau Hosana. Ko e ʻuhinga ia ʻetau Hosana. ʻOku tau fiemaʻu e tokoni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. ʻE ʻi ai pē mafai ia ʻi he tokotaha ko eni. Ka naʻe ʻikai ko e meʻa ia naʻe haʻaki puke ki ai. ʻEtau lēsoni ia ko ē pea mei he ʻipiseli. Naʻa ne fakavaivaiʻi ia ʻo ne nofo ʻo talangofua. Pea talangofua ia ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Pea ko hono ō ia. Naʻe haʻakiʻi ia, ke ʻilonga ha tui pea peluki, pea ʻilonga ha ʻelelo, pea ne fakamoʻoni. Ko Sīsū Kalaisi ʻa hoku ʻEiki. Ko e himi ko ē ʻoku tau pehē. ʻOku ʻi ai siʻa tangi he ʻū fonua kotoa ki ha taha mafi ke tokoni. ʻOku ʻi ai siʻa tangi he ʻū fonua kotoa ki ha taha mafi ke tokoni. ʻOku fiemaʻu ia ko e meʻa ʻoku ui ko e Hosana, ko e tangi ʻa māmani ki ha taha mafi ke tokoni. He ʻoku hā? ʻOku kei fai ai pē e fakamoʻulaloa, ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. Tulou atu, ui heʻene ʻAfio fonua ke nau ō mai ke fai haʻatau fono fakafonua. Kei mālohi pē ʻa e kovi. Hake ʻuta e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai e fonua. Tangi ʻa māmani, tangi ai e fonua. Tangi ai e Potungāue Polisi. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ha mafi ke tokoni mai ki he ngāue ʻoku mou fai, pea mo e ngāue ʻoku tau fai. Ko hai eni? Ko hai ʻe tokoni? Fiemaʻu ha mafi. Fiemaʻu ha mafai. Fiemaʻu ha ivi. Ke tau maʻu mālohi ai, ke tauʻi e kovi. Pukepuke melino hotau fonua. Ka ʻoku ou fakamālō atu, tau fili e ʻaho ni, ʻaho ia ʻetau Hosana, ko e ʻaho ia ʻetau kole ki he ʻEiki. Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻikai ke ʻi ai hano ua, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kakunga, fanongo fiefia ki ai, siʻi kau loto foʻi, he ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko ia e mafi ke tokoni mai kiate kitautolu. Fakahoko e ngaahi fatongia. Talamonū atu ʻEiki Minisitā, Komisiona kae ʻumaʻā hoʻomou kau tokoni. Ko e pole fatongia ʻoku mahino ia. Fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e mafi ke tokoni. Tau hiva ki ai Hosana. Ko ia ia e Lami ʻa e ʻOtua, ʻave angahala ʻa māmani. Ko ia ia ʻoku fai hotau fakahōifua ki he ʻOtua. Fai hotau huhuʻi, hēvani mo e moʻui taʻengata. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e malanga ia ʻa e Faifekau ʻAlifeleti ʻAteola. Himi hono tolu, lau atu e Pulepolisi Lemoto Piliu. Himi. Fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga Mamaluni. 365 e himi, mou kātaki, meʻa ke tau hiva. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻo ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kakunga. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau loto foʻi. He ko e toʻa ʻa Sīsū, ko e mafi ia ke tokoni. Mālō. Veesi fakaʻosi. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hakeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia he ʻaho ni, ʻo fai maʻu ai pē, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Mo e kakato pē ia ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ko e ouau malanga fakafetaʻi fakataʻu ʻa e Polisi Tonga ki he 2026. Fakahoko e fakamatala hangatonu mo e fakamafola ko ia ʻo e pongipongi ni mei he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Nukuʻalofa. Ko e Sāpate Paame eni ʻi he taimi angamaheni. Fakatauange pē naʻa tau lelei atu ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ʻi he letiō 87.5 kae ʻumaʻā foki ʻa e Broadcom Broadcasting ʻi he Facebook mo e YouTube. Fakafofongaʻi atu e kau fakafatongia ko ia ʻo e efiafi ni, pongipongi ni, ko Uepi Junior Lea kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlipate Kisina. Ko au Mesake Fakamokioa, ka mou meʻa ā.